Ang le poila wo le nrao no se khaphang khakchangmo hambai ya theh ou. Ro Dokhin Gosiram ni juaing tongnai rao no se. Society ni, somaj ni, elaka ni he chung je maijam sing le tanglaimo no. Tma sal, tma hor, tma aichu, tma watoi, ma nouhbar, bo khe ni chung tanglai jao. Khe thanngnai hor pho chung le ma thumo se 2ta wo se thanngnai hor wo. Chini keha bai gnang bai jugajug khe jaoma ma chini di pho, sisa nang unit rao khari phera di. Bodei khe nang chung samaimo baoh ye, poila bo ang kau se kosning skang, nang no se ang khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Dormo ni birodi pho chung longlai ja ya takhu rao. Hoito ro chini Dokhin Gosiram khe ang pho no elaka ni bsing ba si ou, sangsari Hindu no tongpai janai bang khona taoh. Zaga zaga khe ba le ekebare Christian ongnaima zaga. Arphuh no chung ma khe phi ou. Khe chung le Hindu pho, Christian pho, tma pho, Buddhi pho, chini abo bai le lenden kroi. Kma mi hing khe, chung je ja dormo la tong pho, yakgu thaoh souh phuh soimo le Bru bari yang se chung soi ou. Je ja party pho chung thunglai tong khna, Hamkorai Reang, Hamkorai Bru bo se chini porichoi le rithaima, chini sningmungma le. Tre ben jati kchu rao dei khe ye, taoh chini jang salka khaoh ni Jampui Hill wo chung naisa nai le di. Brao le dormo pho thanng lai maimo bang ou. Khe chung le ongmai ya. Chini Hindu tongnai, Christian tongnai. Khastamo, chini Bru singer, jati ham joto si ou. Bini pho dosa kpal hamjang ye, ong ye nouh hamja thanng mi. Abo nouh ham phuh pho chung Anando Bazar region bai khe ye, je yakchuh jam sing, chung bo no nangkhruhma rilai ja ou. Sudu abo thaoh ya, semai yo, Pholdungsoi hingnaima zaga wo, chini Bru bai skam phehlai ye khrouh taing khaulai tha. Chini Bru ni nouh bukhau ya, joto nuh ou YouTube wo. Aboro pho chini Anando Bazar region ni thanng ye nouh tang khrouh thing yo ro ni chung gari gura hoih ou. Bodei khe sapai lamai ya takhu rao. Tini jora wo saisi kurbroi katui tei ha chung rao rikhlaimo takhu rao. Rugi no nangkhruhmo. Khe YBA le bro ni rang bai, YBA ba government bung phi ya, MLA pho ya, montri pho ya, EM pho ya, MDC pho ya, YBA rao ba bro ni rang mai. Prosno souhphai ya takhu rao. Sungmarma. YBA rao rang mai jamo khe, nang ni joto ni yakpai yakdu tong ou. Taoh ro nang unit ta kha ha, kha khe nang chung bai krunglai nai. Khe ro ni ong ye nang pho bipod tongphi khe nang phimo hing ye, nang thi chung nangkhruhma la ye, chung aro rang joma tong ou. Abo rang bai no keha brouh bipod tong khe chung nangkhruh ou takhu rao. Khe mi abo joto suh YBA nangkhruhmo, ang mai mi ya, region ba mai mi ya, pa nang ni elaka ni nangkhruhmo yakpai yakdu tong ou takhu rao abo nangkhruh thing.